di sini ada 1 SD, ini 3, 1, 2, 3. Kemudian dibuka, so yes, oke. Ini menarik sih. Nah, taruh di sini dulu. So, kalau mau lihat di sini baterainya lumayan juga. Berapa nih? 3140 mAh. Ya. Di sini ada untuk ini di sini M.2-nya. Nah, di sini ada RAM-nya 2. Jadi dia ada 2 keping. Nah, ketika sampai pertama dia memang sudah terisi dua-duanya 4 dan 4 gitu. Jadi ini lumayan ya, jadi udah optimal lah, langsung dual channel. Nah, kalau kita mau upgrade berarti kita mau upgrade-nya paling ya kurangi, ketika kita mau upgrade berarti kita upgrade-nya lebih mahal karena harus dua-duanya kalau mau sama. Tapi ya kalau enggak juga salah satunya dulu nggak apa-apa. Nah, kita bakal upgrade salah satunya dulu di sini jadi 12. Dia tetap dapat dual channel 8 GB dan flexing di 4 GB. So, nggak ada masalah. Kita cabut satu dari Samsung. Oke, so ini 3200 ya isinya. Oke, bisa lihat 3200. Nah, kita ganti juga dengan yang 3200. Bisa kita ganti 3200 sama ya. Oke, kita bakal ganti. Oke. Kita bakal tutup lagi dan kita bakal lihat hasilnya. Kita bakal cek. Oke, udah 12 GB ya. Oh, ini udah baterainya baik. So, kita bakal tutup. Itu dulu tadi gimana caranya upgrade si HP yang satu ini untuk RAM ya. Seperti biasa HP selalu kasih 2 sodik. Biasanya kasih 2 sodik dan itu menarik gitu karena berarti kamu bisa optimalkan dan yang ini juga. Oke, itu dulu dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.